Molweni kwakhona. Yeah, niyayazi ke guys, xa ndisemudini, I'm in the mood. So today I feel like let me do another one. Story time this time. I haven't done a story time in a long time. And my story time today is nothing, yeah, it's just for fun. Nothing deep. I just want, I've just remembered something that made me laugh. Let's see if you laugh. So guys, dakhe at some point in my life, I was an initiate. Being an initiate, was a new thing to me, obviously. I was meeting new people. Some I found there and others found me there. And I had a full-time job. So I'm working Monday to Friday. And Ispetlo Sam was also around, not far from Alice, my hometown, and where I worked. Ispetlo Sam besiseXesi. Kwanothenga. So xa umama ke ephuma, we understand, I especially sebenza around Alice, bendisebenzela ndisenje uba like uba sinentlombe kuloo mzi masithi mhlawumbi kwamavuso, uyabo, ndizawusuka kwamavuso every day, ndivuke ndiphangele mna, ndibuye late, ndibuyele entlombeni, you understand, ndilale entlombeni, ndivuke ekuseni, ndiphangele, you understand, until Friday ndibe free ke nge-weekend. So bendinguloo mntu ke waziwayo into yoba uNonkwenkwezi ungulaa mntu uphathaymayo esiphehlweni, because kaloku, girl has to do what, she has to do. So wafuna ndiphangele. Hey, ndifubanisa into yoba hayi mani, iyandibhora kaloku mna ndibuqhokwa kwezi ndawo, andiphanga ncam, yabo, hard labor eyonto yam. So ke ngoku ndifika apha, ingathi le nto yale hard labor ayikhethi bantu batheni, uyeva, ayina-degree na-diploma, uyeva, noba uno-A, uzawusebenza ke qha xa usesiphehlweni. Ezayithina le. Yhu! Ndithi ndivele emsebenzini sana ndibe ndiyojijana nomngqusho omiswe phandle, ndawuyigqiba nini loo nto le. Bendiyovuthela umlilo. Yhu, Thixo nofefe. Ndiqonda uba ha-a mani, mna ayindiberekeli le way, uyabo. Uyamfunda ke mos umatha wakho, ndamfunda kumatha wam uba uyayithanda itsele, uyayithanda itsele. Ndikhula ke oosista bam besithi ndikhatyelwa ihashe ke esifubeni. Bengathethwa nto phambi kwam, into zabo xa yabona ii-shenanigans zabo, bekhangelwa mba ndiphi xa behleba iinto zabo, ngoba ukwela hashe caba apha esifubeni. Ndithi ke, umatha ke ndimfundile kuba ungumntu onjani. So into bendiyenza mna kaloku ndifuna, yabo, njengasesikolweni mani, if you want to become the teacher's pet, uyabo, you make a plan, you understand, uzibe ngulaa mntana wena uthunywayo, uyabo, ngeli xesha kuklinwayo, kubone kusula iifestire kusithwani, wena uthunywa iinto ezisoft, mane kusithiwa iyapha e-staff room, uyayibona ezaa nto zilight. So ndiqonda uba okay, apha mna into amandiyenze njengamntu ke ngoku osoloko esetawuni, because kaloku ndiphangela etawuni, soloko ndisetawuni, ndingulo ubuye uvele etawuni, ndifika abantu lishushu, oko mntakabawo kunzima, uyanderstand, imini le. Ndizawufika ke sana ndiphethe ii-fruit salad, ndiphethele umatha, ndiphethele wena fruit salad, ndiphethele wena yogurt, ndiphethele wena cold drink, uyeva. Nina mama wethu, qonde bushushu namhlanje, yhu, inoba udikiwe kukutya okunamafutha. Uzawuthini ungandithandi ke ngoku mothers, uyeva, uNonkwenkwezi ocingayo xa esedolophini. Hayi guys, ndonele sisiNgesi, ndithetha isiXhosa namhlanje.
xolweni bethunana abangasivayo uyadina kaloku uGeorge. Uyadina uGeorge, uyadika ke futhi. Namhlanje thetha isiXhosa sasekhaya. Anyway, ndithi ke nangu ke kusenzeka. So ndithanda bangathi ndiyi-favorite ke ngoku umtsiviliti kaMother. No-Mother naye unayo i-timing inyani into yoba le nto ndilungiselela ntoni, you understand? So apha kwii-duties ndinikwa the softer duties, yabo? Like ukuhlohla, hence guys ngoku ndingumhlohli wentsimbi because ndandihlala no-Mother mna sinabe phaa ekhukwini, uyeva? Ndihlohle, ndifundiswe isitishi, ndifundiswe because kaloku ndibalekiswa kwezambiza. Ndibaliswa kulaa msebenzi uphaa phandle, uyayiva? Upixa ii-washing, upixa kuyibona imibhaco yamagqirha bekubhekwe emlanjeni sana kwangenwa kwadyumfuzwa kuludaka nje. Ngoku kufuneka nibe nihlambana nezo fali zikaMother. Ndandixikika phi mna? Hamba kaloku ifanele abayiqhelile. So uMother wam ke wayenayo i-timing yobona uba okay unkwelo noko unazo ii-challenges when it comes to hard labor, yabo? So ndinguloo mntu ke. Obviously kaloku abamuncwanga mos nabanye, they pick it up into yoba okay wena uyazithandisa wena, uyayiva ke ngoku bendiqonda uba kanti uyayiva. Mamela ke, heyi one silly day ke ngoku amagqirha ke siphumile ke siyosebenza kwenye ilali ngapha eMqumbu. Amagqirha ke ngoku athi abakhwetha mabahambe bayofaka intlombe, wona amagqirha azawulandela. Nyhani ke sayoyifaka ke le ntlombe. Yeyi, yatsho intlombe yashushu intlombe kwamandi. Heyi, wabetha u-10, wabetha u-11, wabetha u-12, abade bathi gqi ooMother, amagqirha amakhulu. Heyi, sithuma umntu uba makakayokroba uba kwenzeka ntoni. Abuye umntu eside wethu kulelwe phaa kuyarhona. Into yoba ngoku kuthiwe kaloku asikwazi thina, sawuthuze sikhululeke apha, sawukhululwa ngabo. Qambe heyi, iyabhora ke le nto. Ithina le nto ngoku thina sizulala and kufuneka sitsho ingoma kuse. Hey, hayi ayikho right for mna ke ngoku ngoba mna nobuthongo bam asizulala singabavusi nje. Kuthiwa hayi abavuswa. Anyway, heyi, sibhorekile ke ngoku kaloku sidiniwe nakoku kucula. Ukhona ke ngoku umhlekazi omdala apha kuthi, usitoutinyana, uyabo? Athi hayi mani, masenzeni kube mandi kube kanye, uyeva? Siyaliwe ke, sayalwa sonke, wonke umntu xa ungena uyayalwa into yoba umhlekazi ke akahambe evumisa uphisa ngamabhaso kule mizi. Thina kwesethu isiphehlo senziwa loo nto leyo, ukuthi njengoba iyintlombe nje uvese kuphakama umoya ubone sewukhomba umntu into yoba wena ke isiko liyakufuna, mbeleko uchama nje, amnambeleko utsho kutata omdala ngelaa xesha, uyeva? We are not allowed to do that. As a result nakwesam yenziwa loo nto leyo. Ndithi ke athi mani abazuyazi balele mos, masenzeni kube mandi. Heyi, kutshintshiswane ke, kuyavunyiswa, kuvunyiswelwa abantu, uyeva? Heyi, abantu belali kumandi ke mntakabawo. Ingilo nalo bafuna la mabhaso, atsho amabhaso. Vuma, siyavuma, heyi, vuma, siyavuma. Akumandi yintoni, akumandi. Yewethu nezimvumisa kaloku ngelinye ixesha siyababhanxa aba bantu, you understand? Because kuyadlalwa. Kanti ooMother bamamela. Heyi, esidaleni ke ngoku aze ke ngoku omnye uMother uzosikhulula ke ngoku, afika atsho ingoma, uzokhupha intlombe. Kungoba namaxesha ngoo-6 ekuseni. Nyhani ke sihambeni ke,
siyeni ke sibuyele kulaa ndlu yamagqirha. Xa sifika ke kule ndlu yamagqirha, heyi, bahleli ngeempundusana, kubuzwe into, kuthiwe guqani, siguqe. Ndifuna sichaze uba sihambe njani, kwathini. Ngubani lo bevumisa? Sajongana. Ngubani lo obevumisa? Heyi, bayazele phi? Because ukude ke nyhani ke lo mzi, sasigcinwe komnye umzi. Hayi, lo mzi sizosebenza kuwo, izindlu zakhona zimbalwa, you understand? Sagcinwa ke ngoku kumzi ongumzi omnye nalapha, you understand? Kuronta walapho. Basive njani? Bayabuzana abahlekazi. Yeva? Kanti umakazi, sithi makazi ke kumama lo bezokhupha intlombe. Umakazi uye wabuza phaa kum, yeva, ngeli xesha ke ngoku sihambayo, into yoba, heyi Nonkwe, yahamba njani ke ngoku intlombe? Ndambalisela, ndamchubela into yoba, yha, akwabi mandi sana, sabe siqonda uba rha, sayonikrobha, niyarhona, kwaze wathi ningathangani, wathi ubani, wacebisa into yoba masenze ngolu hlobo. Hayi ke, kwamandi, savumisa, yabona laa tata, ntonono. Heyi, iindaba zakhe ke sana zaphuma zithi. Umakazi, heyi, uthi mna Nonkwe, adwabu Nonkwe, dure. Yeva, hayi ke, ungena kwethu ke ngoku. Asingenanga immediately. Siye, andithi sekuseni ngofuna sibalungiselele amanzi, oxukuxa, yonke laa jazz yakhona. So sithi sake ngokuba sizawusebenza. Umakazi lo abuyele endlini ke ngoku yena yamagqirha. Xa sisingenisa ke into zabo ke, siyangena ke. Kuthiwe khaniguqeni ke, khaniyichophiseni. Ngubani lo bevumisa? Babhekana abehlekazi. Nam ke ngofuna ndizibhekabhekise. Kodwa heyi, nam ndangilaa mntu ke ngoku uba yhu, ndiqonda umakazi unjani nakanti. Heyi, andiseminci into yoba bazayikhupha uba ndim lo. Kwathiwa, waqala ekuqaleni umthetho into yoba kwangazange kutshiwo uba kwathi. Kwathiwa nizawuqala egeyithini ke yalo mzi, nize ngamadolo ukuzongena kule ndlu sileli kuyo, yeva? Ithi ke kuyintoni laa nto ihlaba, kuthiwa ngamacirha, kugcwele ngamacirha kulo mzi. Amadolo kweli lizwe. Ndixela baguqa phambi koThixo. Sisuka ngamadolo egeyithini, sizongena endlini yamagqirha, sizocela uxolo. Sicela uxolo, asobe siphinde, yayiva. Ndingaka ke mna, yabona, ucinga ndimkhulu ngoku. Ndandimkhulu ngoko, ndiyinto edimfimtimfi mntakabawo. Kunzima, khe ndibambelele nangezandla, itshwemvu apha kanye kwezi ndawo ndisabambelele into yoba yima nkqo, mhlekazi. Nina nifike sekubhotoro, kuleke, sekujem kwantwaso. I think siyile group yokugqibela, mna ndikulaa group yokugqibela eyayifumana i-abuse yamagqirha. Ngoba i-abuse kaloku laa nto leyana yayiyi-abuse leya, you understand? Ndixela uba ke sangena ke endlini ke satsho, sadliwa ke sadliwa iibhotile ezithile, andizayazi uba sadliwa ntoni, ibhotile needrinki, you understand? Hayi ke, ngamnamsebenzi. Apha emini ke ngoku, xa silungisa ke ngoku, kulungiselelwa ukutya kwasemini or whatever. Bahlekazi, ukhona umntu osimpimpileyo kodwa, and ulapha phakathi kwethu. Endingathi ngeyithetha inyani ngoba ke izawuvela, sizawuyazi ekugqibeleni.
because imbi le nto guys senza into sodwa kodwa iphele, you understand, iphele iyovakala koomama. Niyayibona intlungu esikuyo bethunana ngoku singenamali, kufuna sibethe imali zebhotile, sayigqiba nini loo nto leyo? Namnamsebenzi ke, hayi ke nam ngqinelane, hayi I wonder, kufuneka efunyenwe nyhani, ngaske simfumane. Ndiqonda uba ndiza kumcela unoziqhamo ukuba uncede torho mama, ungaklingi ulithethe igama lam, ungatsho. Nako kunonkwenkwezi efowunini ke, ndiyabalisa ke, ndibalisela omnye ukhazini wam, ndizichophele emva kwendlu. Yadwaba ke, ndiyatsho savere kanti sana ndimanyelwe ukubona laa nto wena uzikhethele yakho ikona, kanti kukho abantu besebehleli kwelinye isayidi lale kona, uyeva? So njengoba mna ndifika ndichophe etankini, bendizokha amanzi apha, chophe etankini, mama ke ndifowune mani ndinesithukuthezi, because kaloku uyayiqonda mani sizi-different personalities and characters esiphehlweni. Mna andifuna uxoka, ngelaa xesha laa group yayingabantu abaqinileyo kum, you understand, and bebulalirha, yabo. So sidibana ncamncam, yabo, ngeendaba nantoni, and ndisemtsha apha, so andikabaqheli ncamncam. So ndingulaa mntu ke ngoku isithukuthezi sam ndisichitha ngefowuni. Nditsho ke balisela umzala ke, mzala kwathi into endiyenzileyo ke mzala, ndikuxelela into yokuba waphakama omnye umhlekazi wathi rha, kanti nguwe lo. Heyi wethu, uba andijikelezise laa mzi wonke, undifuna apha esiqwini. Heyi akandileqa, ndabe ndiqonda uba ndakhe ndabetha abani mna. Kwandizazi noba ndiyakwazi na ukulwa ngoma hayi andinazobethwa kude kaka. Hayi ndingakwazi ukuphindisa, hayi noba kufuna ndimbethe nambheki okanye ndimyeka ndibethe, ayizulunga. Baleka sana, wandijikelezisa akuhlekwa ngabantu balo. Ndingumadimfiki, usisilanda ke lo sisundileqayo. Ndabe ndiqoma icebo mandiye kulaa ndlu yamagqirha azundibethe lapha. Ndangena sana, yintoni? Wabrika emnyango. Ndathi hayi kaloku ndibhaqi uba ndim lo mpimpileyo. Wayihleka amagqirha into yoba, oh yini nonkwenkwezi kodwa. Ndithetha uba I was under protection that weekend. Kwafuna ndibe ngilamnani uhlala namagqirha, and uyayiva, because kaloku ngoku uyayiba ubomi bam busesichengeni. Ndizama ukuthi ke guys, sanuyenza loo nto leyo, iba nabanye abantwana, yenza le nto yenziwayo, uyeva? Sufuna uphuma wedwa ecaleni. So guys, uyayiva, akho ntsingiselo kule nto ndiyibalisayo, akho nto ibitheni, akho nto uzayifunda. It was just nje story time. That's it for now. Thank you again for tuning in. Please keep on subscribing, liking, and commenting. Till next time. Ciao.